Ҫак кун 53 ҫул каялла Андриян Григорьевич Николаев пӗрремӗш хут «Восток виҫҫӗ» караппа тӗнче уҫлӑхне хӑпарнӑ. Паян ҫак пулӑма чысласа Шупашкарти виҫҫӗмӗш космонавт палӑкӗ умӗнче митинг иртрӗ. Чӑваш каччи Андриян Николаев тӗнче уҫлӑхне парӑнтаракансен пӗрремӗш ушкӑнне лекме пултарнӑ. 1962 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче тӗнчере виҫҫӗмӗш ҫын космоса хӑпарнӑ. Вӑл чӑваш каччи Андриян Николаев пулнӑ. Вӑл космосра виҫӗ талӑк ытла пулнӑ. Пӗрремӗш хут креслоран вӗҫерӗнсе ирӗклӗ вӗҫеве туйнӑ. Ҫак вӑхӑтра космосра пӗр харӑс «Восток виҫҫӗ» тата «Восток тӑваттӑ» карапсем пулнӑ. Андриян Николаевпа Павел Попович пӗрремӗш хут ҫыхӑнӑва тухнӑ. Паян митинга пуҫтарӑннисем Андриян Николаевӑн космосри паттӑрлӑхне ҫеҫ мар, ҫӗр ҫинчи ырӑ ӗҫсене те аса илчӗҫ. РСФСР Аслӑ Канашӗн депутачӗ пулнӑ чухне ҫеҫ мар, мӗн пурнӑҫран уйрӑличченех тӑван кӗтес аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑ вӑл. Паянхи кун уяв пирӗншӗн, питӗ пысӑк уяв Чӑваш ҫӗршывӗнче. Эпир хамӑр земляк Николаев пурришӗн питӗ хӗпӗртетпӗр. Эпир ӑна тав сӑмахӗ каласшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.